Дысон ӕхсӕв куыд ӕппӕт растуырнон дунейы, афтӕ нӕ республикӕйы дӕр банысан кодтой нӕ дунедарӕг Чырыстийы райгуырд. Уӕй кадӕн Мады Майрӕмы аргъуанмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм. Уыдон ссыгътой цырӕгътӕ ӕмӕ скуывтой Хуыцаумӕ, бафӕдзӕхстой сӕхи ӕмӕ се ввахс адӕмы, цӕмӕй уой ӕнӕниз ӕмӕ зӕрдӕрухс уой фыдбылызтӕй хызт. Ӕз ӕрбацӕуын ацы аргъуанмӕ ацы стыр бӕрӕгбоны ӕмӕ бафӕдзӕхсын мӕхи дӕр ӕмӕ мӕ бинонты дӕр. Арфӕ кӕнын ӕппӕт Ирыстоны адӕмӕн ацы стыр бӕрӕгбоны хорзӕх уӕ алкӕй дӕр уӕд. Рогӕй фӕстӕмӕ мӕнӕ сӕ аргъуанмӕ, Голландская епархиямӕ. Йӕ райдайӕнӕй ерыны онг иуылдӕр сӕ бӕрӕгбонтӕм. Мӕнӕ уӕлдайдӕр йӕ райгуырды Рождествойӕн. Ӕз уый тыххӕй босӕн сӕмӕй бофӕзӕхсӕн мӕ Ирыстоны, сӕмӕй зӕнгтӕ сӕ сор роз морсӕуой. Нӕ Ирыстоны фыдбылыз сӕмӕй морсӕуа. Мӕ уый тыххӕй бофӕзӕхсӕн хуысомӕ нӕ зӕдтӕм, нӕ зӕрдтӕм. Фидар суот уый ӕмӕ хуысовот. Чырыстон диныл хӕст адӕмӕн Цыппурсы бон нымад цӕуы иууыл сӕйрагдӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иуыл. Нӕ фыдӕлтӕ дӕр ацы бон нысан кодтой кадджын ӕмӕ уӕрӕхӕй. Уый кадӕн дысон изӕр нӕ аргъуанты уагъд цыд Хуыцаумӕ бакуывд. Уый фӕстӕ дины кусджытӕ ӕмӕ аргъуанмӕ ӕрбацӕуӕг адӕм судзгӕ цырӕгътимӕ ӕрзылдысты аргъуаны алыварс. Библийы фыстадмӕ гӕсгӕ ацы зымӕгон ӕхсӕв арвыл фыццаг стъалы куы фӕзынд, уӕд дунемӕ райгуырд Хуыцауы Фырт Чырысти, нӕ дуне ирвӕзынгӕнӕг. Чырыстийы райгуырд банысан кодтой уырыссаг чырыстон аргъуаны дӕр. Ардӕм чи рбацыд, уыдоны хсӕн уыд президент Бибылты Анатолий дӕр. Кадджын бӕрӕгбоны цытӕн бӕстӕйы сӕргълӕууӕг арфӕйы ныхӕстӕ загъта аргъуанмӕ ӕрбацӕуджытӕн, стӕй ӕппӕт Ирыстоны адӕмӕн ацы райдзаст дины бӕрӕгбоны тыххӕй. Бафӕндыд ӕй, цӕмӕй алкӕй хӕдзары дӕр уа ӕнӕниздзинад, кӕрӕдзимбарынад ӕмӕ алы бинонтӕ дӕр архайой кӕрӕдзийӕн хорз хъуыддӕгтӕ аразыныл. Хуыцаумӕ бакуывд фӕци, фӕлӕ ацы стыр бӕрӕгбоны кадӕн чырыстон диныл хӕст адӕм кӕрӕдзийӕн дзырдтой арфӕйы ныхӕстӕ, цин кодтой нӕ иумиаг бӕрӕгбоныл ӕмӕ Хуыцауӕй куырдтой, цӕмӕй сын кӕддӕриддӕр уа ӕххуысгӕнӕг. Оттаты Алена, Кокойты Александр, Усраты Тамерлан, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон.